Ikamata video msiku la lero mukhala mutadziwa chifukwa chimene Nepman anayimbira nyimbo ija imene amati kuchoka sachoka choncho ndidikireko, imene mutu wake amati ndidikireko. Dzina langa ndine Sam Mavita, tiyeni tikhale limodzi. Nepman ndi mmodzi mwa oyimba aluso kwambiri komanso okondedwa ku Malawi. Nepman anatulusapo hit song yotchedwa ndidikireko imene inagwedeza dziko lino ndipo anthu amayikondabe mpaka napano. Oyimbayo atayimba nyimbo iyi panakhala nkhani zambiri zimene zinatuluka mu video ya tsiku la lero. Ndikupasani nkhani zonse ziwiri kuphatikizapo imene mwini wake anayilankhulapo pa interview komanso ina imene sanayilankhulepo malo ena aliwonse. Nepman pa interview yake anati mkazi wake anamuthawa, akuti nthawi imeneyo Nepman ankakhala nyumba yoti anthufe sitingayiyang'ane kawiri katatu. Inali nyumba yoti sungakolope chifukwa inali ya simenti yotibuka. Ndipo makolo achibwenzi cha Nepman amene dzina lake linali Alinane anayamba kufufuza munthu amene anali mchikondi ndi mwana wawo. Siku lina mayi ake amkaziyo anafufuza ku nyumba komwe Nepman ankakhala, ndipo atafika anangoti sizona ayi. Makolowo anampangisira passport Alinane ndi kumutumiza ku South Africa. Mkaziyo atapita ku South Africa panatha masabata atatu, kenako Nepman anangodabwa nambala ya chilendo. Atayankha anamva mawu a Alinane, ndipo mkaziyo anamufotokozera Nepman kuti ali ku Johannesburg. Nthawi imeneyo Nepman anali atamuberekera mwana wake woyamba wa Nepman. Mkaziyo ndi mwanayo onse anapangisidwa mapasipoti. Nepman anadandaula kwambiri komabe palibe chimene chinapindula. Nepman anafotokoza mu interview yake kuti komabe Mulungu anamudalitsa chifukwa pano anapeza mkazi wina dzina lake Tianjane, kumenenso kuli mwana, ndipo kuteroko ali ndi ana awiri aakazi kuchokera kwa azimayi awiri osiyana. Mkazi amene anathawisidwa kwa Nepmaniyo panopa anakwatirana ndi mwamuna wa ku Zambia, koma Nepman amapitabe kukaona mwana wake, ndipo mwanayo amaziwa kuti bambo anga ndi awa. Mwana woyambayo ali ndi zaka zokwana 15 pamene wachiwiriyo ali ndi zaka zokwana 10. Iyi ndi nkhani imene Nepman amafotokoza. Iyi ndi version ya nkhani imene Nepman sachita manyazi kuyifotokoza. Komanso pali nkhani ina imene anthu ambiri amalankhula m'makwalalamu imene ifeyo tinakwanisa kufufuza ndi kuyipeza. Nkhani inayambira pa nyimbo ija imene amati Nalero. Tonse tikukumbukira bwino mu nthawi imene Nepman anatulusa nyimbo ija ya Nalero kuti inakhala hiti, ndipo anthu ambiri anayivomereza kuti iyiyi ndi nyimbo imene imafunikayo. Anthu ambiri anasangalala. Nyimbo ya Nepman Nalero inali malo onse, inafalikira madera ambirimbiri. Mu nthawi imene nyimbo ya Nepman inatuluka anaganiza zakuti ajambule video. Nthawi imeneyo ndikuti Nepman wakhala superstar. Anthu ambiri a nyimbo imeneyi akuyika pa repeat. Anthu ambiri nyimbo imeneyi ikukhala ma ringtone pa radio, sakuti ayisewera liti. Inafika nthawi yokuti ajambule video mothandizidwa ndi manager wake. Anthuwa ananyamuka ndikupeza mkazi ndikupita naye kumalo ena amene anali ayaziyazi kumene anakajambula kanema wa nyimbo imeneyi. Ali kujambula nyimbo anaonedwa ndi anthu amene anayimbira foni makolo wake amkazi ndi kuwauza zimene mpongozi wawo akuchita kumalo koduka mphepo. Izi zinali zinthu zokayikitsa chifukwa mkazi wake amene anamberekera mwana mu nthawi imeneyo sankaziwa kanthu kena kalikonse. Sankaziwa kuti mwamuna wanga wapita kujambula nyimbo, sankaziwa kuti mwamuna wanga watengana ndi mkazi kupita kujambula nyimbo. Iyi inali nthawi imene makolo anapanga chiganizo chovuta kwambiri, kumupangira mwana wawo chisankho, kumupangira mwana wawo zochita,
kumuthandiza maganizo mwana wawo mopanda mwana wawoyo kususapo kapena kuvomerezana naye. Anangompangisira passport ya iye ndi mwana ndi kumutumiza mdziko la South Africa. Izi zinachitika chifukwa chakuti makolowo ankaganiza ngati Nepman akumuchita cheat mwana wawo, zinthu zimene sizinawasangalatse. Komabe nkhani imene Nepman amalankhula kuwachita blame makolo ake kuti anamunyoza Nepman chifukwa chokuti Nepman ndi mphawi, chifukwa chokuti Nepman alibe kanthu. Maganizo anu mukuganiza bwanji? Mukuona ngati chilungamo chenicheni ndi chiti? Tisanamalize video yathu ya msiku wa lero, ndimafuna ndingokuwuzani kuti kwa amene masangalala ndi kugula zinthu zopangidwa ndi Amalawi, kwa amene mumafuna mutamatukula Amalawi mu zinthu zosiyanasiyana, uthenga wabwino ndi wakuti Malawi mmodzi amenenso amapanga ma videos ake pa TikTok, YouTube komanso pa Facebook. Tikumudziwa inu TikToker otchuka uja wayambisa brand yake iyeyo akugulisa zovala. Zovala izi sikuti akungopanga print kapena kupanga like picture kupanga photocopy ayi. Izi ndi zovala zimene zikuchitidwa design ndi Malawi. Zovala izi zikuchitidwa design ndi Malawi weniweni. Zovala izi akuzigulisa pa website. Tangochitani type www.valakacha.com or else link yake ndi isiya mu description ya video hii. Mupite mukaone zovala zimene zili kumeneko. Zina mwa izo ndi izi zimene zikuoneka pa screen. Mukazipeza zovala zimenezi masaizi onse. Tiyeni titukule Amalawi pogula zovala zopangidwa ndi Amalawi. Tikaonane kumeneko. is valakacha.com.